mga bago, asin darakulang bareta kan aldaw, mga baretang balansyado, dainim tingkikilingan, asin makatotohanan. DCGB, Bareta alas 7. Mga preskong bareta sa lado lokal, nasyonal, internasyonal, asin iba pa. Bareta alas 7. Digdi sa GB, garantisadong bareta. Marahay na aga mga tugang, Webes po ngunyan, peksa 11 sa bulan kan Septyembre 2025. Ini po ang Bareta alas 7. Asin sa nangenot na headlines kunyan sa Baretang Lokal. Albay Provincial Agriculturist Che Osia Rebeta minidbid bilang national winner sa Gawad Pag-asa ngunyan na taon kan Komisyon kan Serbisyo Sibil. DOH Bicol nagpagirumdum sa publiko na magsunod sa 5S strategy kontra dengue. Dole Bicol, piglinaw na daisinda nagsisita ng employer para sa namagdakoplin violasyon. PNR magkakaigwanin dugang na biyahe sa Kamsur sa Septyembre 20 sagkod Septyembre 21 para sa Peña Francia Fiesta. Sa lado nasyonal, Senador Chis Escudero papagpaliwanagon kang COMELEC may ginaraman sa nairehistrong campaign o kaya naresibing campaign contribution kasarong kontratista. Pondo para sa ayuda sa 2026, tinakrasanin 50 bilyon pesos, 7 milyon na benepisyaryo matatangkas. Mga Pinoy safe sa nangyaring airstrike kan Israel sa Qatar. DPWH sinuspindir ang pagsulog din uniforme kan mga empleyado. Sa ibang nasyon, Qatar siniguro na dainin na papalapason ang ginibong pag-atake kan Israel. Baretang Sports, Pinay tennis star Alex Yala laog na sa ikaduwang round kan WTA 125 sa Sao Paulo, Brazil matapos na daugon si Yasmin Mansouri kan France. Yan ang headlines. Asin sa detalles ng mga bareta, kami po ang sedong magiging tagapagbareta. Ako po si Jasmine Balolo. Ako po si Mardela Daingiba sa Baretang Lokal. Ang baretang ini hatod sa Indokan. Optin Lutein Capsule. Alagaan ang paningin sa tulong ng Optin. Kitang-kita ang kalusugan ng mata. Pigmidbid si Albay Provincial Agriculturist Che Rebeta bilang national winner Gawad Pag-asa niya na taon. Sa entrevista kan DCGB News kay Rebeta, siya yung sinabi na sa paagi kan Civil Service Commission o CSC Gawad Lingkod Bayan, puso, dangal at galing para sa bayan. Sa isa sa mga napili bilang awardee sa nasyonal, sinabi niya na nakaresibin na siya ninsurat hali sa CSC para sa nasabing pagmidbid. Mientras naminado si Rebeta na dahil naging madali ang proseso kay ni dahil ipinerarom ang mga nominee sa rarom na ebalwasyon. Nag-apply po doon sa civil service dito sa regional office. Tapos po, yun po, may award, yung awarding body nila, nag-evaluate na po sila sa table evaluation. And then, sasabihin na lang na ikaw ay isa doon sa mga napili sa region as regional winner. Pagkagaling na po sa regional winner, ididiretso na po nila doon sa national. Si national na po ang mataram na ikaw nasa semi-finalist ka na. Ang baretang ini hatod sa Indokan. Plemex. Pag may ubo o hika, Plemex agad. Basta lagundi, Plemex. Pinagpagirumdom kan Department of Health o DOH Bicol ang publiko na sumunod sa 5S strategy para malikayan ang helang na dengue. Sa abiso kan ahensya ang 5S ang nagkaperang estratehiya para malikayan ang helang asin makontrol ang paglakop kay ni. Kasabay ang search and destroy mosquito breeding sites, self-protection, seek early consultation sa nearest healthcare facility, support fogging, spraying, and misting sa hotspot areas asin sustain hydration. Sinabi kan DOH na dainin pigpipili an kagat kan lamok kun kaya pigabisuhan an publiko na mantineron an kalinigan sa palibot asin proteksyonan an sadiri lalo ngunya na panahon kan tag-uran. Ang baretang ini hatod sa Indokan. Liver Aid Silimarine Capsule. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liver Aid. It's liver lover, boys!
Pigresibi kang konseho kang barangay Dapdap sa pangenot ni punong barangay Glenn J. Barcelon ang prestiyosong 2024 Seal of Good Local Governance for Barangay o SGLB Award. Kaibanan ni punong barangay Barcelon sina Kagawad Ray Bagalay, Kagawad Carlito Bergonyo, Kagawad Ryan Nuida, Kagawad Pinky Bahoy, Kagawad Glenn Lana, Kagawad Wilma Acuña, SK Chair Maxine Castillo asin Barangay Treasurer Gloria de los Santos sa pagresibi kan honra bilang pagmidbid sa exemplary practice nin pagiging silag may paninimbaga na sin participatory governance kan DILG. Ang awarding ginibo ni DILG Secretary Juanito Victorio Mulya durante kan Liga ng mga Barangay sa Pilipinas National Congress kasuhapon sa World Trade Center, Manila. Meron sa kasabay man kang Barangay Dapdap na nagresibi kan sabing honra ang Barangay Piñaranda asin Barangay D18 kan siyudad nin Legazpi. Ang baretang ini hatod sa Indukan, Mega One. Ang Mega One ay may 21 sangkap para matulungan ka sa iba't ibang karamdaman tulad ng diabetes, high blood, stroke, arthritis, kidney failure, cancer, viruses, at iba pa. Tumawag kay Doc Joy Bitito sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933. Magkakaiguan in dagdag na schedule kan biyahe ang Philippine National Railways o PNR sa Camarines Sur sa September 20 sa good September 21, 2025 para maakomodar ang debotos ni Our Lady of Peña Francia. Sa impormasyon ay pinaluwas ni PNR General Manager Giovanni Miranda sa iyang sinabi na sa nasabing mga petsa, mabiyahe ang tren hali sa Naga papasiring sa Iriga City sa oras na alas 10 nin aga. Mabalik hali sa Iriga, papasiring sa Naga sa oras na alas 11:15 nin aga. Sa pagkahapon, ang biyahe hali Naga, papasiring sa Iriga alas 2 nin hapon. Iriga to Naga trip, alas 3:15 nin hapon. Siniguro man ni Miranda na magpapadagos ang regular operations kan PNR sa ibang biyahe siring kan Lucena to Calamba, Naga to Sipokot asin Naga papasiring sa Legazpi City. Ang Peña Francia Festival, ang pinakadakulang Marian celebrations sa rehiyon kung saan rinibong mga deboto ang nagpapasiring sa Naga City para magpartisipar sa mga aktibidad asin magpahayag nin pagdidibusyon sa mahal na ina na si Our Lady of Peña Francia. Sa iba pa niya itong baretang lokal, piglinaw kan Department of Labor and Employment o DOLE Bicol na dahil sinda nagsisita ng employer para sa na magdakop nin violasyon kundi para tumabang. Sa programa Negosyo Time sa DCGB, sinabi ni Dole Bicol Masbate Provincial Lead o kaya Head Lynette De La Puente na gusto nindang maidukaran ang mga employer para sa mas marahay na sistema as hindi mabayular ang diretsos ka mga empleyado. Sinabi ni De La Puente na saro sa dapat narumdumon kan employer ang nakapalaman sa Article 296 kan Labor Code na sagud 6 na bulan sa na dapat ang probationary period kan sarong empleyado. Sa loob ng 6 na bulan asin sarong aldaw, dapat makuha na kan sarong empleyado ang pagiging regular status sa trabaho pagkatapos kan probationary period asin kapag luminang tin 6 na bulan na dahil nagaibalwar, may pananimbagan nila ng employer. Mientras tanto, ang pag-aumento sa sweldo, nakabase man sa Regional Tripartite Wages and Productivity Board, asin dapat na nasusunod ang mga employer ang max o kaya minimum wage, pwedeng sumobra basta dahil magkulang. Ipigpagiramdom kan opisyal ang pagsunod sa mga regulasyones para masiguro ang tamang pagtrato sa mga empleyado, asin malikayan ang mga violasyon. Paging ganyan kan mga employers na ipatob nin tama ang pagbayad sa holidays as in special days sa mga empleyado. Kaibahan na sa eGov.ph app ang Electronic Complaints Management System o ECMS. Ini ang ipinag-orgulyo kan Department of Information and Communication Technology o DICT. Sigun sa ahensya sa paay kan ECMS, mas pinaragas asin mas pinadali ang pagreklamo asin solusyon sa bagulbul asin bako marhay na bureaucratic practice sa gobyerno matapos ilansar ang Anti-Red Tape Authority o ARTA asin kan DICT ang ECMS. Idanagdag pa na igwaman ining AI assisted service na makakahuron kan sarong complainant asin maugid kung ano ang pwedeng aksyon sa reklamo. Ini man ang mag-fill out kan form sa ECMS, mantang pwede naman na ma-monitor nin real-time kan complainant ang status kan sa iyang reklamo. Magatugang primerong partiyang kang Bareta alas 7, Bareta sa lado lokal. Ang Bareta nga to sa lado nasyonal. Ibang nasyon, sports asing kamugdagang kampanahon, bakalis lamang po kani.
At ngayon, ang pinakabago, ang pinaka-epektibong food supplement na mabusising ginawa sa Amerika at matapos at 3 taon, aprobado na ng FDA. Mega One, ang evolusyonaryong produkto na nagtataglay ng 21 natural na mga komposisyon na nakatutulong upang palakasin ang immune system at ang ating kalusugan. Para sa karagdagang impormasyon, Maaaring pumunta kay Doc Joey Bitito sa Barangay 18, Cabangan West, Legazpi City, kaharap lang ng Bangko Sentral ng Pilipinas. O tumawag sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933 para sa free consultation sa natural medicine. bisitahin din ang aming Facebook pages, Mega One-Superfood at NHC Bayanihan Official. Mega One, evolusyon para sa kalusugan. Pre, makinig ka muna. Payong kaibigan lang ha. Work hard, play hard. Yan ang motto ko dati. Pero nakakapagod din pala katagalan. Sa gitna ng lahat ng mga puyat, inom at pagkain ng masasarap, kasama na ang oily at fatty foods, kailangan pa ring bantayan ang kalusugan. Tamang kontrol ang kailangan. Katuwang ko, ang Liverade. May silimarin na maaring makatulong, protektahan ang atay. Cheers to more good times. Be a liver lover. Mahalagang paalala, ang Liverade ay hindi gamot at hindi dapat gamitin paggamot sa anumang uri ng sakit. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liverade para sa kalusugan ng atay. Mabibili sa mga leading drugstores nationwide. Piolo Pascual po. Sa ubo at hika, may Plemex Forte Syrup and bottles. Pero para sa ginhawang kailangan agad, may Plemex Forte Capsule and Blister Pack. Madaling bitbitin, kayang ibulsa. Gawa sa natural na lagundi na tumutunaw at nagpapalabas ng plema. Convenient na, ginhawa pa. Plemex Forte Lagundi in Capsule. Basta Lagundi, Plemex. Easy! Vitex Segundo L is the generic name of Plemex Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Ginhawang araw, Nay. Ano pong sa inyo? Hi, ito yung kailangan kong gamot. Kasya kaya sa budget ko? Imbis na branded, I recommend Actimed. Actimed? Opo, Actimed. Quality generics na singbisa na ng branded, may up to 85% savings pa. Laking tipid! Yan ang ginhawa sa bulsa. May ginhawa na sa bulsa, recommended pa ng pharmacist ko. Actimed Quality Generics. Mabibili sa Generica Drugstore. Tara na! Ginhawang Generika. If symptoms persist, consult your doctor. Isang pangalan singbisa ng maraming brand. Actimed Quality Generics. Dimples Romana po para sa Ginhawang Generika. If symptoms persist, consult your doctor. Attention! Attention! Mga paraantabay, may marhay na bareta. Ang DZGB nasa cellphone na! Yes po! Madadangog na ang DZGB sa saindong mga cellphone. Sa katuyuhan na mas lalo kamong mapagsilbihan asin dagdag na konbenyensya sa saindo gabos, ang DZGB pwede nang ma-access sa paagi kan sa indong cellphone. I-download lang sa saindong mga Android phone ang DZGB app sa paagi kang Google Play Store, asin Apple App Store, asin hanapo ng DZGB Live. I-install sa saindong gadget asin malinig nindong madadangog ang DZGB. Libre po ini. DZGB. Number 1 na, may Facebook Live pa. Ngunyan, may DZGB Live app na. O, ano pang pigahalat nindong mga paraan tabay? Download na! DZGB Bareta alas 7. Bareta alas 7. Sa detalles kang bareta sa lado nasyonal, papagpaliwanago na kan Commissioner Elections o COMELEC si Senador Chis Escudero may kinaraman sa pagresibi kini nin 30 milyon pesos na campaign funds hali sa contractor kan Center Waste Construction and Development Incorporated na si Lawrence Lubiano. Sa entrevista kan COMELEC Chairman George Garcia, nakatalaan na magpaluwas nin show cause order nga na aldaw kay Lubiano para agadan nin paliwanag may kinaraman sa pagdataon nin milyon na pondo para sa kampanya kay Tony Escudero asin kung ata day siya dapat na sangatan ning kasong election offense kan komisyon. Sinabi ni Garcia na enot nang nag-ako sa kontratistang si Lubiano nin pagtaonin campaign funds kay Escudero kaya pigenot na nindaining hagada nin paliwanag. Pagkatapos ni Lubiano sunod na isyuhan nin show cause order si Escudero asin hagada nin paliwanag sa pagresibi nin donasyon kan eleksyon. Kung mapatunayan na nagbalgar ang sarong opisyal, pwede ning sangataning kasong election offense na may padusang saro sa gudanom na taon na pagkakapreso asin perpetual disqualification sa pagtukaw sa anuman na public office.
Sinabi pa ni Garcia na sa saindang pag-uugid, nasa 3 kandidato sa pagkasenador, 4 na kandidato sa pagkakongresista, 15 party list asin nagkapira pang local officials na nakaresibe ng campaign donations halos sa 52 na kontratista. Binawasan in 50 billion pesos ang pondo kan Department of Social Welfare and Development o DSWD para sa protective services sa masunod na taon kaya mababawasan ang 7 milyon na benepisyaryo kaini. Sa budget briefing, naghapot si Negros Occidental Representative Mercedes Alvarez kay DSWD Secretary Rex Gatchalian. May kinaaraman kan budget para sa protective services sa irarom kan 2026 National Expenditure Program o NEP. Kinumpirmar ni Gatchalian na binawasan ang pondo para sa Assistance for Individuals in Crisis Situation o AICS asin daing pigtagamang pondo para sa Ayuda para sa Kapos ang Kita Program o AKAP. Ngunya na taon, ang AICS igwang 44.4 bilyon pesos na pondo, mantang ang AKAP may 26.1 bilyon pesos. Hinagad ni Gatchalian sa Kamara na irekonsiderar ang natakras na pondo para sa saindang protective services. Kinumpirmar kanimbada kang Pilipinas sa Qatar na daing Pilipinong nakulugan sa nangyaring airstrike kan Israel sa siyudad kan Doha kanakaaging aldaw. Ang target kan opensiba ang nagkampirang leader kan Hamas na paramentas na nag-i-star sa nasabing nasyon. Sa separadong impormasyon, pigsasabing nakaligtas ang mga subject kan pag-atake. Alagad mas kiligtas ang mga kababayan nangapunan na imbahada kan padagos na pag-ingat sa tahaw kan tensyon sa riyon. Padagos man na pig-monitor kan Department of Foreign Affairs o DFA ang sitwasyon para masiguro ang kaligtasan kan sobra de 160,000 na Pilipino nag-i-erok sa Qatar. Tulos man na nagkordon ang lugar asin pigasikaso ang bangkay kan soldados na nagadan. Inabisuhan man ang mga Pilipino na ibitaran ang pagluwas kundi kinakaipuhan mantinidong maging alerto sa mga bareta asin abiso kan lokal na otoridad asin makipag-ordinar sa embada para sa anuman na emerhensya. Sinuspender ni Department of Public Works and Highways o DPWH Secretary Vince Dizon ang pagsulong nin prescribed office uniform kan kabos nindang empleyado. Sa memorandum na may petsyang September 9, pigtutugutan ang kabos na opisyal asin empleyado kan ahensya na dai magsulog nin uniforme until further notice. Siring man pigiinganyar ang kabos na empleyado na mag-duty nin presentable anbado. Mantang sigun sa impormasyon, mainit na ang mga matakan tao sa mga taga-DPWH. Pati shuttle bus, pinagagapo man kan mga tao. Nahahampangunyan sa matinding kontrobersya ang DPWH dahil sa isyu kan anomalya sa saindang mga proyekto, lalo na sa flood control. Mientras tanto, daingo na makikiaram ang Malacanang sa isyu kan duwang sanga kang Kongreso partikular sa isyu kan manomaliyang flood control projects. Sigong kay Executive Secretary Lucas Bersamin, trabaho kan Senado sing Kamara na to karon ang mga aligasyon lalo na sa mga resource persons pa sana ang nagtataram sa mga investigasyon. Hinapod man ang Secretary kung nahadit sa report may kinaraman sa mga ghost projects as yung pigsasabing nasayang na flood control funds. Natural sanaan sa iyang kaaditan sa isyong arog kan dakol na mga Pilipino mantang sa tahaw kan pigsasabing korupsyon sa flood control projects na kinaimbiltuhan ka nagkapirang ngayon sa kang gobyerno. Kinumpirmar ni Bersamin na mantinidong makusog ang gobyerno. Wala man siyang nahiling na patakot. Asinainot ng pigbulgar ni Finance Secretary Ralph Recto na uminabot sa 118.5 billion pesos ang nawala sa ekonomiya ka nasyon poon 2023 sa 2025 dahil sa ghost flood control projects. Katakod kay ni dahil mababa sa 95,000 sa 266,000 na trabaho kuta na nakinabang sa mga Pilipino na nangangaipuhan. Nagwatanid naman si Presidente Ferdinand Marcos Jr. kontra sa mga embelto sa mga questionabling flood control projects kan gobyerno. Pinahimutikan kan Department of Finance na igwang existing loan an Pilipinas sa gobyerno kan South Korea. Pahayag ini kan Finance Department matapos na magluwas ang pigsasabing bareta na pigpakanselar ni South Korean President Lee Jae-myung
An inutang na kan Pilipinas sa inda dahil sa pigsasabing mga insidente nin korupsyon sa gobyerno. Daing katotohanan ang pigsasabing 28 bilyon pesos na Official Development Assistance o ODA loan entre kan Pilipinas asin South Korea. Siniguro kan Department of Finance sa mga bilateral partners na tataparan kainian sa indang tiwala asin kumpiyansa kasabay kan paninimbagan sa gabos ng mga proyekto asin piglalaog na kasunduan kan Pilipinas. Sa bareta nato sa ibang nasyon, day papalagpason kan Qatar ang ginibong pag-atake kan Israel sa sainda. Sigon kay Prime Minister Sheikh Mohammed bin Abdulrahman Al Thani, naigosindang diretso para bumalos. Inapod pa kay na sarong barbarik ang ginibo kan Israel asin pinaymuti kang kay na pinatanidan sindakan ni Estados Unidos may kinaraman sa atake alagad nangyari ni pagkatapos kan atake. Piglinaw man kay ni na day sinda mapundo maging mediator sa Gaza tanganing makamtan ang permanenteng ceasefire. Baretang sports, nakaabante na sa ikaduwang round kan WTA 125 sa Sao Paulo, Brazil. Si Pinay tennis star Alex Yala. Ini matapos na daugon si Yasmin Mansuri kan France sa score na 6-0, 6-2. Sa pagpuon pa sa nakan kawat, dominado na ni Yala ang kawat na nagdurar nin sarong oras asin 10 minutos. Dai makapaniwala si Yala na dakul an mahilig sa iyang kawat kung sain ini ang primera bes niya na makapagkawat sa Brazil. Ang nasabing paggana ni Yala nagkaperang aldaw kan magkampiyon ini sa Guadalupe 125 sa Mexico. Masunod na makakalaban ni Yala si Julia Rivera kan Argentina, nagigibuhon ngunya na Webes, Septembre 11. Para po sa kamugdagang kampanahon, nasa linya si Melvin Almuela, Pag-asa Regional Forecasting Center. Sir Melvin, please come in. Yes, marahay na pagkaga po sa mataga DCGB. Asin sa gabos na nagdadangog kasi nagsusubaybay kang DCGB. Ininang sa tuyang latest update sa kamugtakang kang sa tuyang panahon. Easterly sumalinsangang paros na hali sa sirangang kadagatang Pasipiko. Ang nakapekto sa enterong Luzon asin sa enterong Kagsayaan. Dahil ang kayan digdi sa Kabikulan, makaka-experience siya ng mapanganoro na kalangitan na may kalat-kalat ng mga pag-uran asin pagkikilat, pagdagoldol, dulot kang naturang easterlies. Ang paros ay maluya sa kod moderato na hali sa northwest serangan ang mamamatian. Ang mga baybaying dagat asin kadagatang kang Kabikulan, magiging banayad sa kod sa moderato ang pag-ukol. Tinatayang agwat ning temperatura pigalaumang poon 25 sa kod 31 grado sentigrado. Asin ang aldaw ay masirang at yan na alas 5:34 ning pagkaga. Asin masunop at yan na alas 5:49 ning pagkahapon. Ini sa Melvin Almuela reporting live halidigdi sa DOS Pag-asa Ligas. Thank you very much, Sir Melvin. Magatugang yun na po ang kabilugang sa tuyang Bareta alas 7. Tinipo na sing kinalap sa DCGB Newsbase. Sa katuwang nato sa pagsulat ka mga Bareta sa nakalista 12 oras sina Jenny Matthew Ballaran asin man si Nicole Ann Gloriani. Lado technical si Ronald Baldo mantang sa DCGB Social Media Department. Yang bulian si Jerome Nico Martinez kaya pong IT. Sa pangaraman ka Mega Force Patrol. Hello kay Sir Noel Manalo. Good morning. Romeo Candano, Kuya Bob. Good morning din sa Tabaco. Kiriman si Benji Dapogi. Benamin Hile, nakantabay. Asin si Edsel Morano, Maray na Aldaw po sa Bicolandia. Ako gusto nakantabay sa mga platforms kan DCGB sa mga social media platforms. Salamatong po. Asin sa mga nakatune in sa 729 kilo sa bitang ka mga radyo. Kiriman sa WGB 106.9 sa Tabaco City. Kami po ang sila mga naging tagapagbareta. Ako po, si Jasmine Balot. Ako man po si Mardila Daingiba. Thank you for giving us company. God bless the Philippines. Sa mga na po masunod, ang Bareta o kaya ang hapot with the VP Henry Cadoroy Maceda. Masunod na. Yan ang DCGB Bareta alas 7. Abangan giraray sa aga. Ang hapon, masunod na. Pagkalipas lang kainin. Sumali at manalo sa Mega